Ne'ebé iha sentidu ba iha ambiente servisu nian. Nia halo regras fundantes. Orsida sei tama regras fundantes ne'e ita hetan ne'ebé liuliu regla de konduta. La hatene INTL iha ona ninia kódigu de konduta ka lae atu bele no respeitozu. Ida-ne'e maka étika profisionál. Ita no mós transparente. Ita, servisu ne'e tenke ser sériu. Ita labele halimar ho ita-nia servisu. Se ficar mai atraza di'ak, ami ne'e labele. Fundamentu. Fundamentu Estadu Timor ne'e mak saida? Respeitu ba ema ninia dignidade. Hormati sesama manusia. Ida-ne'e tau ida-ne'e kedas. Ne'e respeitu. Ita labele kaer de'it ida hodi valoriza seluk. Labele. Diferensa ema ida-idak nian, ita presiza mós valoriza sira. Respeitu ne'e maka sai baze importante atu kria ambiente servisu ida saudavel, no mós ambiente saudozu ida. Kona rai, la kleur haree ba lakon tiha ona. Ne'e lakon ona buat ida ambiente inkluzivu ne'e lakon. Haree ba ema ne'e tuur, bona buat ne'e halo parte ida be inklui ema hotu iha servisu ne'e, ne'e halo parte iha respeitu mak. Kolega sira haree mós to, kontinua hira. Oke. Responsabilidade mós ha'u asume, nia la di'ak mós ha'u asume. Ida-ne'e mak responsabilidade. I buat ne'ebé mak ita promete ita tenke kumpre. Ne'ebé labele prejudika ema seluk ninia servisu. Desizaun ne'ebé imparsiál. Ne'e ita-boot forte loos, ita-boot serve liu ne'ebá, ne'ebé ha'u. Ne'e fatin liu. Ne'e, sei iha valór ida naran justisa nia laran, imparsiál. Haree tanba ninia hahalok. Haree tanba ninia hahalok. Konfidensialidade institusionál. I no mós kliente sira, ita-nia kliente sira. Institusionál, transparente. Institusionál, transparente. Komportamentu institusionál mak ida-ne'e. Ami tama servisu, foin maka 11.35. Ha'u-nian la hatene. Kolega sira-nia hira. Ha'u hanoin de'it jam 12 liu ona. Sira ne'ebé ita presiza defende iha instituisaun ida nia laran. Ambiente servisu ida saudavel, amigavel, produtivu no konfiavel. Ne'e sebagai saudara, maun-alin, mak ita, maun-alin, mak ita servisu hamutuk iha ne'ebá. Hamutuk iha ne'ebá. Ita-nia inan maka INTL, ita sira-ne'e mesak maun-alin feto-na'in de'it mak servisu hamutuk. Se ha'u bá pusing ho ó, la kleur imi na'in-rua la pusing malu, servisu mós imi na'in-rua la pusing hotu. Ne'e duni presiza. Étika profisionál ne'e lori ita ba ambiente servisu ida ne'ebé mak amigavel. Kuandu ambiente ne'e saudavel, ambiente ne'e amigavel, ha'u la dúvida katak ita hotu-hotu ne'e sei prodús. Katak kria ambiente ida produtivu. Produtivu ne'e katak saida? Ha'u halo ha'u-nia servisu ho rezultadu ne'ebé maka instituisaun husu ba ha'u atu atinje. Ida-ne'e mak produtivu. La'ós halo iha klaran soe hela de'it, depois buat ne'ebé instituisaun hakarak ne'e ita la realiza. Instituisaun atu hetan ne'e ita la hetan. Se instituisaun ne'e ita la produtivu, katak saida? Instituisaun la produtivu, i kuandu instituisaun la produtivu, ita mós lakon ita-nia produtividade. Katak ita mós la manán buat ida husi ne'ebá. La aprende buat ida husi ne'ebá. Ko'alia kona-ba produtividade ne'e, atu realsa de'it katak INTL ne'e fatin ida ne'ebé atu bele transforma valores técnicos em valores económicos e financeiras. Ita-boot sira-nia jornál ne'e ida, sai ba ne'e osan tama ona. Ita haree de'it naran saida, Silvia, ita haree de'it be, ida be besik be, Liceu ne'e naran saida? Zero. Produtu, hetan osan, i sira sei iha osan, sira-nia be kompañia-na'in sei manán tan osan. Ita-nia INTL ne'e, Estadu selu ona ita atu halo servisu hanesan ho sira. Valór hira maka ita fó ona hanesan reseita ba Orsamentu Jerál do Estadu? I IP ne'e, ninia objetivu ne'e mak atu kria reseita ida ba Estadu. Pelumenus la 100%, se 200% ne'e di'ak liu. La 100%, pelumenus valór ida signifikativu atu hola parte iha reseita do Orsamentu Jerál do Estadu. Para ne'e osan ne'e bá tiha, depois tun fila fali mai liuhusi Orsamentu Jerál do Estadu, liuhusi ita-nia despeza sira. Ne'e kona-ba produtivu. I kuandu produtivu tebes, ambiente servisu ne'e konfiavel. Ita ne'e konfia malu, ita-nia estrutura boot, governu, liuliu ministériu tutela, konfiansa nafatin ba ita-nia servisu. I ne'e, klaru, kuandu ba debate orsamentu iha ministériu, ha'u fiar katak prezidente Konsellu Ministru sei defende, nah, ha'u-nia IP ne'e fó osan. Sira servisu maka'as. Ne'e duni ita tau osan mós, ita labele ko'alia dala rua dala tolu. Ida seluk la fó osan uitoan, de'it metan ida mós, ita tau osan, farmásia ida ne'ebé maka hetan osan ba reseita do Estadu. Kria essa konfiansa institusionál husi diresaun ida boot liu, to'o benefísiu ba ita ne'ebé mak servisu iha laran. Ne'e étika profisionál ninia papél importante ida atu kria ambiente servisu ne'ebé mak saudavel, amigavel, produtivu, konfiavel iha ita ninia espasu servisu fatin. Importánsia ida seluk kredibilidade, ne'e orsida kolega na'in-rua orsida sei dezenvolve ne'ebé atu dehan de'it kredibilidade, fortalese imajen profisionál no instituisaun iha ita-nia sosiedade. Ne'e orsida kolega na'in-rua mak tama, ne'ebé ha'u husik liu hela. I mós ninia importánsia ida ba desizaun sira. Ajuda ita atu eskolla, halo eskolla ida justa i aliña ho atribuisaun sira ne'ebé maka lei ka norma sira fó ba ita-nia instituisaun. Ida-ne'e, i desizaun ida ne'ebé maka ho fundamentada i ho baze ne'ebé forte, atu desizaun ne'e tradús duni ideia ne'ebé ita-nia instituisaun ne'e hetan ninia protesaun. Ne'e ninia importánsia. Prátika loroloron, ne'e ha'u lalika repete, tanba ohin ha'u hatete, ne'e tenke ser, ita ne'ebé mak iha servisu hamutuk, tenke hakarak lakohi, tenke onestu. Ne'e valór ne'ebé mak imprescindivel. Oh, ida-ne'e nia la hatene. La hatene ha'u hanorin. Mana, ida-ne'e ha'u kolega sira. Ita kompleta malu, ajuda malu. Rekoñese frakeza. Iha ita-nia interasaun institusionál ne'e, komunikasaun ne'e importante. Ko'alia ba malu. Ko'alia ida be naran saida, bobar malu ne'e, ida-ne'e lae. Ko'alia ida para dezenvolve instituisaun nian. Até bele ideia husi imi funsionáriu baibain sira bele aprezenta ba boot sira. Ha'u-nia hanoin hanesan ne'e, ita-boot sira iha ita-nia enkontru sira, i se ita tenke to'o ba katak di'ak ba ita-nia instituisaun ka. Ita asegura i ita koko atu oinsá implementa. Ya, komportamentu esensiál sira maka ne'e. Evita be ida prátika loroloron, agora ita bá liu ona komportamentu esensiál sira. Buat ne'ebé mak instituisaun sira barak haluha tiha ne'e maka rekoñese ema nia méritu. Ema ne'ebé servisu di'ak, tenke servisu di'ak, valoriza nia. Ida ne'ebé servisu la di'ak, ita onestu dehan katak ó servisu la di'ak, fó ba nia tempu atu nia hadi'a. Rekoñese ema nia méritu. Rekoñesimentu ba méritu ne'e fó fiar ba ema, elojia ema, elojia ne'e signifika gaba. Ema balun dehan gaba ne'e la di'ak. efisénsia ou servisu di'ak. Ne'e elojia ida mak ne'e. No kontente ho nia be servisu. Ne'e elojia. Ne'e fó motivasaun atu ema ne'e servisu di'ak liu. Atu hasa'e osan mak ne'e la'ós kompeténsia ne'e, orsida voucher nian ko funsaun públika nian ne'e be. Ne'e lalika hanoin to'o ida be, ha'u servisu di'ak para ha'u-nia osan sa'e. Ne'e orsida ne'e dalan naruk liu. Mas pelumenus hetan agradesimentu ida de'it. Parabéns, ou louva, parabéns, tá. Importante ba ita. I hirak ne'e hotu ne'e liga mós ba ita-nia respeitu ierárkiku. Ne'e ba fiar nian mós iha kedas maun sira, Maromak nia ukun-fuan hanorin kedas, hadomi no respeita ema boot sira. Ne'ebé, iha ita-nia komportamentu esensiál ne'e, la parte kalan be ha'u dukur demais be ha'u la, ha'u hanoin hetan mas la hatama iha laran. Relasaun ierárkika funsionál. Ne'e hakarak ka lakohi ne'e ita tenke implementa ida-ne'e. Orden husi ita-nia superiór ierárkiku, ita tenke obedese no kumpre. I iha ami lulik sira-ne'e, iha buat ida. Kuandu bispu fó orden mai, ó kumpre tiha lai, depois mak halo ba la di'ak, ó halo la hatene, halo la loos, ó fó-hatene fali bispu. Orden ha'u ezekuta ona, maibé ha'u labele halo. Sei bele fó fali ba kolega seluk. Maibé ó seidauk halo, ó labele dehan uluk dehan, ha'u la halo tanba ó la hatene. Labele hatudu uluk lai ó-nia be mofak ne'e. Ó halo tiha ba la loos ba maka ó dehan fali ba dehan lae, ha'u halo. Primeiru kumpre, depois ita sira ne'ebé iha okos ne'e, ita tenke kumpre. I kumpre ne'e kumpre ho kuidadu para labele sala. Ida-ne'e mak valór ida seluk ne'ebé kumpre ho kuidadu. Evita buat sira ne'ebé la di'ak, atu nune'e ita labele halo sala. Ita-nia xefe, ou husu ba ita-nia kolega sira ne'ebé hatene, atu nune'e evita buat ida halo sala. Mas dala ruma ita iha be. Ita ha'u mós halo ha'u-nian be ha'u kakutak ne'e manas la halimar, derrepente ó mosu mai ne'e. Ha'u hateke tiha ó, matan ba tiha, depois liafuan maldozu ida ba tiha hotu. Mas, ó, Jesus, ha'u la. Agora ha'u la ajuda ó, bá buka seluk ha'u ajuda. Ida-ne'e, nia atu mai tan dala ida-ne'e sei la mai. Mai mas kala ikus liu ona, labele liu ona, ida be, labele liu ona, la hetan husi seluk, hetan de'it ona husi ó, kala nia mai. Mas se nia hetan husi seluk, ó nia la mai tan. Ne'e, ida ambiente ida amigavel ohin ne'e, lakon tiha. I respeitu ba ita-nia orden ierárkika, maibé orden sira ilegál ne'e, ka fó hanoin fó orden sira la tuir lei ne'e, ne'e ita kuidadu didi'ak. Orden ilegál. Ne'e Konstituisaun prevee katak ita la iha devér atu kumpre orden, sidadaun hotu-hotu la iha devér, obrigasaun atu kumpre ordens ilegais. Ordens ne'e tenke ser legál i institusionál. Ida-ne'e ita kumpre. Agora, se orden ne'e legál ona, institusionál, ó la kumpre, lei maka sei haruka ó atu halo, ou haruka ó atu fó sansaun ba ó. Ita iha komportamentu esensiál ida maka ita bele aberta palavras ba malu. Liuhusi diskusaun i liuhusi mós krítika sira. Abertu sira bele halo krítika. Maibé krítika ne'e labele krítika de'it ema seluk, maibé primeiru halo uluk autokrítika ba ha'u-nia an. Mas ha'u mós pratika, por ezemplu, terlambat. Ó ne'e terlambat beibeik. Mas ha'u mak terlambat fali ó. Ida-ne'e, loroloron ne'e ha'u mak terlambat, mas nia foin mai dala ida de'it, nusá mak ó terlambat. Ó hateke lai ó-nia an ba, no? Ó loroloron ne'e terlambat hela. Sai uluk-uluk hela. Mas ida foin sai uluk. Nusá mak ó sai uluk. Ó loroloron sai uluk di'ak hela. Tanba sá ita la halo autokrítika ba ita-nia an. Ita hakarak kritika ema seluk, mas ita haluha tiha ita-nia an atu kritika. Ida-ne'e importante. Maibé halo krítika ida-ne'ebé konstrutivu ba ita-nia instituisaun. Ida-ne'e bele iha krítika sira partikulár, maibé ho forma ne'e mak tenke ser edukativa. Labele maldoza. I ho ninia objetivu atu halo evolusaun institusionál sira. Ida-ne'e mak profisionalizmu. Se ita-nia tema ne'e ko'alia kona-ba profisionalizmu karik, maka ne'e. Imajen ne'e, ita hotu ne'e defende imajen esensiál husi INTL, nu'udar instituisaun públika ida, ne'ebé ita hotu-hotu hola parte iha laran. postura, imajen adekuadu ida-ne'e. Labele. I nia iha atribuisaun lubuk ida ne'ebé maka ita hotu-hotu atu bele hola parte iha atribuisaun ba instituisaun ida-ne'e. Instituisaun ida-ne'e iha ninia ierarkia. Ierarkia interna maka ita-nia prezidente, tun mai ita-nia DG, ierarkia. Mas fora de instituisaun ne'e, sa'e ba leten, nia tutela ne'e sei iha batan leten. Ba ita-nia prezidénsia Konsellu Ministru. Sa'e ba ne'ebá. I la to'o de'it ne'ebá, ba to'o iha governu nian, entrega ba Konsellu Diretivu halo, mai ita. Se ida-ne'e mak DG nian, sira iha administrasaun nian, ninia, entrega ba DG halo. Ida-ne'e funsionáriu nian, entrega ba funsionáriu sira halo. Ida-ne'e maka imajen adekuada, funsaun ierárkika i, ao mesmo tempo, respeita ba ierarkia funsionál sira. Ikusliu ita hanesan instituisaun ne'e, ne'ebé kria ita-nia instituisaun hanesan IP, iha estatutu rasik, iha regulamentu ne'ebé sira atu bele trata, i no mós iha ninia kódigu de konduta, se mezmu la iha, maibé ita kaer mak importante mak rua ne'e. Ambiente servisu ida saudavel, amigavel, produtivu, konfiavel i respeitozu. Ida-ne'e mak valores sira ne'ebé ita presiza kria iha ne'ebá. I normas institusionais sira ne'e mak kuandu ita viola, ne'e dala barak liu fó sansaun ba ita. Kuandu ita-nia boot sira mak kaer ona ba lei maka hodi sansiona ita-nia servisu, ne'e ita ko'alia la di'ak. Ne'e tanba ne'e iha ninia karakter ida obrigatoriedade ba lei atu ema hotu-hotu bele kumpre. Sira seluk ne'e, ne'e valór sira-ne'e hotu ne'e iha hotu laran, ohin ha'u ko'alia tiha ona, ha'u tau iha ne'e naran mandamentu étiku profisionál ne'e, ne'e hotu ne'e ohin iha laran tiha ona. Halo servisu ne'ebé ho edukasaun, ho respeitu, konfidensialidade, konfiansa, autokrítika, hirak-ne'e ohin ha'u ko'alia tiha hotu ona. Ne'ebé tuirmai, atu tama ba hela de'it minutu 5 ba, naran saida, ba 12 horas, keta iha dúvidas ruma ou preokupasaun ruma, maibé ne'e ninia natureza ne'e tenke ser institusionál, labele pesoál. Ne'e para ita responde ne'e iha korredór ida instituisaun ninian. Se ha'u labele hatán, ha'u fó fali ba ita-nia prezidente ho ninia membru konsellu diretivu bele ajuda, ou DG iha karik, bele ajuda hatán. 5 minutos. Tanba 12 horas ne'e presiza dada iis uitoan. Obrigadu barak. Di'ak, ida-ne'e maka aprezentasaun husi Amu, i Amu fó biban ba ita hotu iha ne'e. Funsionáriu sira atu bele halo intervensaun ruma ou hato'o preokupasaun ruma ligadu ho matéria ne'ebé mak ohin aprezenta ona. Ou bele mós, hanesan ohin Amu dehan, ne'e konsellu diretivu ho membru tomak bele halo intervensaun ligadu ho dezempeñu durante 2025 nian. Tanba nia diskusaun ida-ne'e ho karakter reflesaun, entaun pertinente tebetebes atu ita bele halo reflesaun ida kle'an, halo auto sala hotu ne'ebé mak durante ne'e ita komete, hodi hadi'a iha tinan tuirmai. Ne'ebé ha'u fó tempu ba funsionáriu sira, exelénsia sira atu bele hato'o. Obrigadu. Se la iha preokupasaun ba, se la iha karik preokupasaun, la iha preokupasaun ba. Ne'e sai reflesaun, ne'e sai reflesaun, ne'e ita la fó resposta ida. Reflesaun ne'e atu halo saida, atu ita jadi hadi'a ita-nia an iha instituisaun laran. Ida-ne'e maka naran saida. Valór sira ohin ha'u temi-temi ne'e atu ajuda ita hadi'a ita-nia an iha ita-nia servisu fatin. De modu ierárkiku, i no mós iha nivel vertikál, no mós nivel orizontál, i orsida ba liur nian ne'e, kolega na'in-rua sei liga sasán, aprofunda liután, liga mós ba lei, tuan, servisu, na'in-rua, orsida. Ita-boot ninian, obrigadu. Di'ak. Di'ak, primeiru, obrigadu ba tempu. Antes ha'u hato'o ha'u-nia perguntas, primeiru respeitu ba Konsellu Diretivu, ba iha parte ekipa PJA, no mós ba iha Amu Júlio Crispim. Primeiru apresia ita-nia aprezentasaun. Tanba husi ita-nia aprezentasaun bele loke ami-nia hanoin, oinsá atu hateke dook ba iha dezenvolvimentu iha instituisaun ne'e rasik. Hafoin aprezentasaun, ha'u iha dúvida balu, iha buat balu ne'ebé hakarak konfirma mak iha, depois Amu nia intervensaun, Amu ko'alia kona-ba orden ilegál no orden legál. Tanba ne'e mak ha'u hakarak Amu bele halo esplikasaun kle'an kona-ba orden ilegál mak ida hanesan ne'ebé, orden legál mak hanesan ne'ebé. Depois, oinsá orden legál no ilegál impaktu ba iha ambiente servisu. Tanba ita haree dala ruma iha ema hotu-hotu moris pasti iha valór. Kada funsionáriu ida mai iha nia valór, maibé dala ruma iha ambiente servisu mós bele fó impaktu ba iha ita-nia étika no profisionál. Tanba ne'e mak hakarak Amu bele esplika kle'an. Obrigadu barak. Atu ko'alia liu lalais de'it, hatene orden sira ilegál ne'e. Por ezemplu, ita iha lei ne'ebé mak atribui funsaun ba ita, atribui podér ba ita, atribui kompeténsias ba ita. Oke? I wainhira fó orden ida ne'ebé maka la liga ba kompeténsia, la liga ba podér ne'ebé lei atribui ba ita, la liga ba, sira ne'ebé lei atribui ba ita, ida-ne'e, ita bele dehan ne'e orden ne'ebé la tuir lei. Lei ne'ebé mak regula ita-nia servisu ne'e. Ne'ebé, ha'u hanoin katak wainhira ita-nia, ierarkikamente sira kuandu fó orden ruma ne'e, sira tetu tiha ona ninia baze legál. Por ezemplu, nia aktu, por ezemplu, haruka ita-boot ba, ó lori hela be Jornál da Repúblika ida-ne'e ba Suai. Ne'e orden de'it. Ne'e tama hela ita-nia servisu. Maibé atu ita-boot la'o ne'e ofisiál, legál, ne'e tenke iha despaxu ida ne'ebé haruka ita bá halo servisu. I servisu ida-ne'e bolu dehan orden de trabalho. Despaxu ne'e bolu dehan orden de trabalho. Se la iha orden de trabalho, maka ita-boot bá de'it, dehan ó bá lai bá, ó bá lai bá, ó bá de'it, ó lori bá, bá duni, maibé servisu ne'e tomak ne'e, nia natureza ne'e sei institusionál de'it, mas la iha orden ida be legál ne'e, la iha despaxu ida ne'ebé fó orden ba ó atu bá halo servisu iha Suai. Se ó la lori, la iha despaxu ruma husi superiór be ierárkiku, maka ó bá, maka ó hetan dezastre ruma iha dalan. Sé mak atu selu ó-nia viajen sira bá to'o ne'ebá fila mai. Ne'e iha impaktu ba osan, iha impaktu ba buat hotu-hotu. Haruka ó bá de'it, i ida-ne'e, ne'e labele. Ne'e tenke iha despaxu ida ne'ebé mak, despaxu normalmente fundamenta ba iha desizaun diresaun ninian ne'ebé mak, desizaun ne'ebé mak ho baze iha lei, husi ne'e mak orsida fó despaxu para imi atu halo viajen. Labele la'o de'it. Normalmente akontese, anu, dala ruma ne'e balun komu haree konfiansa. La iha problema ida. Agora ida be bá liu kedas iha Suai ne'ebá, ne'e implika kustu, implika mós tempu, implika mós be distánsia, buat hirak-ne'e hotu, presiza iha despaxu ida maka bá. Maka ó la'o de'it bá, ne'e ó la'o ó-nian, ne'e la'ós be instituisaun. Ida-ne'e maka orden sira ilegais ne'e ita evita, i ha'u mós fiar katak ita-nia superioridade sira sempre evita aktu sira ne'ebé sira pratika, ne'ebé la korresponde ho lei ninia ezijénsia sira. Sira seluk ne'e kuandu legál ne'e, ne'e tuir lei, ne'e la iha problema. Ha'u atu esplika de'it saida maka, iha kontestu ita-nian ne'e saida maka orden sira ilegais. Depois, orsida verifikasaun, orsida iha be sira responsavel gabinete jurídiku, orsida identifika, oh, ida-ne'e tuir lei, ida-ne'e la tuir lei. Orsida sira mak aktu ida be pratikadu ne'e tuir lei ka la tuir lei. Orsida sira verifika i depois sira fó paresér ba iha ita-nia superiór ierárkiku, porke, ei, afinál ha'u hanoin katak buat ne'e haruka bá de'it ona, mas afinál tenke iha despaxu ida ne'ebé bolu naran orden de servisu, tenke iha. Maun, buat ne'e tenke iha ka, lei mak haruka ne'e. Mais ou menus ida-ne'e mak ha'u bele adianta uluk. Ida-ne'e mak komentáriu husi Amu relativamente preokupasaun husi ajente husi INTL nian. Atu dehan de'it katak ne'e ho natureza reflesaun, ne'ebé parese Amu la hatán ho perguntas ou preokupasaun sira hanesan baibain Amu hato'o ou halo iha talk show ou iha semináriu sira. Ne'ebé natureza reflesaun mak ida-ne'e. I karik sei iha tan preokupasaun ruma ou hakarak halo reflesaun krítika, autokrítika, bele biban ida-ne'e hanoin pertinente tebetebes atu ita bele halo transparénsia ba malu iha ne'e. Objetivu ida atu dezenvolve instituisaun INTL nian. Sei iha. Karik la iha, entaun ha'u fó fali 1 minutu ou segundu minutu atu Amu bele konklui reflesaun ba temátika ne'ebé mak iha. Ne'e reflesaun ne'ebé ita la fó solusaun, ya. Ne'e ita ida-idak fila ba ita-nia, hodi kontribui ba instituisaun ninia evolusaun no ninia dezenvolvimentu. Hateke ba ha'u-nia hahalok tinan ida-ne'e nia laran ka tinan liubá kotuk, i atu kontribui di'ak liután ba instituisaun nia vida no nia funsionamentu iha tinan oin mai. Ida-ne'e maka ita-nia sorumutu sai de'it hanesan dalan reflesaun nian. I sai ona matéria ne'e kaer hela ba, para hodi hadi'a ita-nia komportamentu pesoál i komportamentu institusionál. Liuliu hatudu ita-nia profisionalizmu, iha ita-nia dedikasaun no ita-nia servisu sira. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele ko'alia, ha'u devolve fali. Sin. Ya, fiskál úniku iha ideia balu, intervensaun balu atu hato'o, Amu Fitri. Di'ak, obrigadu ba tempu, ha'u-nia reflesaun ida ba INTL nian, i respeitu mós ba estrutura INTL, husi prezidente, vise vogál, ba xefe gabinete, husi vise-ministru asuntu parlamentár nian, i ha'u-nia hakuak boot ba kolega funsionáriu sira hotu. I boa tarde ba ita. Ha'u uluk nia na'in ha'u agradese tebes tanba ha'u mai akompaña uitoan de'it. Maibé ha'u agradese loos tanba hanesan ohin matéria ne'ebé maka Amu aprezenta ohin ne'e loke liuliu funsionáriu husi estrutura INTL nian to'o funsionáriu to'o cleaner sira hotu ne'ebé maka agora halo parte INTL nian. Reflesaun ida kapás tebes, loke ami-nia hanoin, loke ami-nia vizaun mós ba iha prátika loroloron ne'ebé maka ami halo iha servisu ne'ebé iha INTL. I ha'u iha ne'e ha'u hakarak aproveita momentu ida-ne'e tanba reflesaun mós, ha'u foin mai iha INTL iha fulan Fevereiru. Ne'ebé saida mak ohin Amu aprezenta, ida-ne'e mak mai ha'u hasoru iha ne'ebá. Buat lubuk ida. Entaun, ho ida-ne'e, tanba iha ne'e iha reflesaun, entaun ita ko'alia ba malu, ita ko'alia ba malu, ha'u mós sempre dala ruma ho estrutura, liuliu prezidente, vise, vogál, ami mós esforsu nafatin, buat balun ita komesa hadi'a. Hadi'a liga ho saida mak matéria ne'ebé mak ohin Amu ko'alia daudaun. Balu ita ko'alia daudaun. Buat balun iha ne'ebá ke dala ruma, ezemplu ki'ikoan ida, ha'u la hatete dehan funsionáriu ka, se funsionáriu ka ajente iha INTL balu sala, ka loos, ida-ne'e ha'u la hatete, mas iha buat balun ke dala ruma, iha ne'ebá ita hasoru mak ida-ne'e. Hanesan ohin Amu ko'alia. Husi desizaun ruma, ka orientasaun ruma husi ierarkia, dala ruma tun ba iha kraik, ita sempre hanesan hasoru fali. Ida-ne'e sempre akontese. Maibé, iha momentu ida-ne'e, ita halo reflesaun ida-ne'e, ida ohin Amu ko'alia, matéria ne'ebé Amu ko'alia ne'e, ha'u hanoin bele, tempu bele badak, maibé ita aproveita, bele loke ita-nia hanoin, ho ita-nia vizaun, ne'e para servisu ne'e tenke ekipa. Se lae hanesan ohin Amu hatete, parte ida-ne'e mak kaer tiha hotu, ida-ne'ebá ita tau hela fó hela be, tau hela sira iha fatin ida-ne'ebá, maibé fulan sira simu hela osan, saida mak sira halo sira la hatene. Entaun ida-ne'e liga ho produtividade ohin Amu hatete. Dala ruma to'o tinan ne'e hotu, tinan ne'e remata tiha, ita simu osan tinan tomak tiha, mas ita husu dehan rezultadu saida mak ita-boot halo ba tinan ne'e. la iha. Dala ruma balu la hatene. Ida-ne'e maka buat ki'ikoan ne'ebé maka ha'u rasik mós haree, ha'u rasik identifika iha ne'ebá. Entaun ida-ne'e, ho reflesaun ida-ne'e, ita ko'alia ba malu, para ita atu hadi'a. La'ós hatete dehan ha'u mai ne'e, hatete ida-ne'ebá sala, ida-ne'e la'ós, ne'e ha'u lakohi ko'alia ida-ne'e ne'e. Ikus liu ha'u hakarak hatete de'it katak ha'u agradese tebes ba amu, momentu ida-ne'e importante la halimar, amu bele fó hanoin sira-ne'e. I ha'u hanoin ida-ne'e ba oin la'ós ho ida-ne'e de'it. Maibé tempu ida-ne'e badak liu. Ita sei halo tan, ha'u ne'e ko'alia tan, ne'e ha'u-nia rekomendasaun ba prezidente, vise ho vogal. Se bele, ida-ne'e ita halo tiha hanesan semináriu ida karik di'ak liután. Ne'e para hanesan ohin amu hatete, iha preokupasaun sira-ne'e, iha solusaun. Agora ida-ne'e ita halo reflesaun de'it ba ha'u hanoin hanesan loke de'it. Ne'ebé agradese tebes ba amu ho amu nia ekipa. INTL, i tulun mós ha'u, ha'u agradese tanba tulun mós ha'u. I ikus liu ha'u sei ko'alia liafuan ruma la monu ba kolega liuliu funsionáriu sira iha INTL nia laran, sira-nia laran karik, la monu ita sira-nia laran, ha'u husu deskulpa. Ha'u hanoin mak ida-ne'e de'it, obrigadu barak. Ya, ida-ne'e mak ideia balu husi vogal úniku INTL nian. Oh, fiskál úniku INTL nian. Ya, entaun ida-ne'e mak aprezentasaun husi amu. Orsida iha kolega na'in-rua ninian tuirmai ne'e iha sharing grupu, ne'ebé haree ba ninia meza sira-ne'e hatuur ona. Sira ne'ebé tuur iha meza ne'e, orsida halo sharing grupu karik meza ida, ida-idak sira sharing ba malu. Kona-ba matéria ne'ebé mak orsida kolega sira sei fó. Iha matéria reflesaun ba ida-idak. Sharing ba malu, la'ós atu, nosa, fahe buat ne'ebé mak iha grupu de'it. Iha grupu, mas iha meza ne'ebé mak agora, se di'ak liu meza ida, orsida ne'e tuur nakonu meza ne'e para grupu sharing ne'e uitoan. Ne'ebé, orsida sira na'in-rua ninia matéria sira na'in-rua ninia ida kona-ba vizibilidade institusionál, no ida seluk kona-ba kredibilidade institusionál. Ne'e liga ba oinsá iha laran ne'e ita fiar malu, haree malu di'ak, i oinsá mak iha liur ne'e bele fiar ita-nia servisu, ita-nia produtu sira. I ita iha kliente barak liután, di'ak liután. Ohin ha'u haree prezidente ko'alia dehan halo ona akordu ida-ne'e la'ós buat ida, ne'e ha'u bele dehan buat ida valiozu ba ita ninia instituisaun. Katak mai oin ne'e ita sei hatudu ita ninia kredibilidade institusionál ba ita-nia produtu sira ne'ebé mak ita prodús ba sosiedade ida-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u bele, ne'ebé liuliu mak orsida kolega sira halo reflesaun, lalika ita bele nasa. Iha ona tuur meza, iha ona ne'ebé orsida kolega na'in-rua organiza tuir eventu. Obrigadu barak. Di'ak, ida-ne'e maka aprezentasaun husi amu. Fiar katak ho aprezentasaun ida-ne'e bele sai refletivu atu ita funsionáriu sira, liuliu funsionáriu sira husi UNTL, INTL, rekoñese sala hotu ou maksalak hotu ne'ebé durante ne'e ita komete, i ita bele hadi'a nune'e bele kualifika liután instituisaun INTL hodi bele hatán nesesidade públiku ninian. I atividade ohin loron sai hanesan símbolu ida, hatudu katak ita família una husi INTL ninian. Tanba ida-ne'e, valór sira ne'ebé mak ohin amu hatete, ne'e nesesáriu atu ita bele pratika loroloron iha ita-nia atividade servisu nian. Liuliu ita tenke transparénsia ba malu, tenke onestu ba malu, tenke trata justisa ba malu iha ita-nia servisu loroloron nian. Ne'ebé labele dada an ou iha buat ruma tenke komunika malu, aberta malu, ida-ne'e importante tebes, atu nune'e bele étika profisionalizmu ne'e ida-ne'e ita kualifika, hodi bele hatán nesesidade públiku ninian. I ha'u hanoin hanesan ne'e de'it, i to'o ona oras atu ita bele hakat ba almosa ninian. Obrigadu barak. I ha'u hanoin ao mesmo tempo, ha'u Fó fali tempu ba Amu atu halo orasaun. Molok ita atu ba almosu nian.